Nagaling members katri. Adin jong ke jingye kendo jong kinongelam jong ke FKGGP East Janja Hills District habai keren bat members katri jong ke Meghalaya State Pollution Control Board Dr. J.H. Charmang. Ulai tu ba kinongelam jong ke FKGGP kalai kendo yu bat penpau ya ke jing persya habede ber ke public hearing naga benta ke mega top cement kaban long ha ke kat praterik urisau arhajar arpusau. Nagaleng ubat Charmang ulapan pau kejing sengungu ya ke dekot joka seng di balawan ban ya kendu ya namar nakapor syakapor uju i tang kikot kubor klam datip ya kejing shisha ula ongro ban nagaleng kejung ula batai yaki sepang ke public hearing bat kumjuru ya kita ki kendon kiba nagaleng jong ke department kan le haswa bakan ai ya keno kejing menjor ya kejing banra le jing tai ke mega top cement long baka public hearing ni kejing peti ba jangi ka ban sedang akat praterik nasno teman skede bagi wan hang ban sengap mar bun sin ngi bahagi kubor ba kebun di jing kenok surun seneng klem kejing stu na klem kejing tip syai ke subject ni ka phang nanti sepang asutuna bahagi bagi wan hang ni gi ai listi gi pancing ben syai ngali wan ben syai gi hagan ni ko makan ni kes balang menta mega top iya kimega top kila apply ya environmental clearance takat kum di IE kini ke kada ke project ka ngat apa kategori E apa ngat apa kategori E kamu kaya nya po MOF Ministry of Environment and Forest takat kum di kendon bade po EI kila yo ya term of reference anda kila yo term of reference ka mamon hapo ke EI kala de kamram jungi ban penya de public hearing penya ke public hearing lo rangkat berkajeng trailam berkajeng office jong deputy commissioner akan ika kes kepada ika East Janja Hills ta katkum ki kendon dan ki guidelines kepada ban pay ngila botik ngila ai ko menta kajendak lai ko sngi ngila pentip ki bawar district apo East Janja Hills tingin panlong ikini kat pradari antrai menta kidang beso so bakla ba lesi lengba kini ngi ai no ye kita ke CTE le ni ke CTO kampak long uta namari ke CTE le consent to operate ngimla ban ai claim ke environmental clearance badang ni ruh kini nyumdan benta ai hak ba pen kesan ni ben du jing kermen ye kinong apply hang ni mangi office jongi bat deputy commissioner office ke kamram ni gade ben penya jing public hearing ki ai ba ada ke jing tho ngin ha ban bu ki ai ba ada ke jing kran ngin ha ban record di minutes bat ki ai ke ba ya hak tu kupon ngi dai ban ring video anda ngering video ye kinya para khoi ni pelum ni ben phai ba de support MOF nama ka kungi kendan nodo ko sengi bagi yo gitu ke EIA na ki project proponent hapo anyo sengi ngide ban bu ye ke sengi ke tarik lano ngimla ban guideline nama ka dega ka rules and guidelines hadin nang tai gini bar khait ngide ban pande hapo asa kosan sengi tangi ha ban bu di kita bangi ngi ha hapo MOF tanang ta andengi la aisha tai phitip ha ki sing public hearing ha ka dega environmental clearance ka dan ka screening ka scoping public consultation bentang ngin ha hapo public consultation kepada ke stage ke balai. Hadin yang ni ingin penpoi ke dokumen sekat ki badai ki complain ki support kino bino ki badai sepang kapang jong ke ni ke public hearing ki haban penpoi support MOF. Ka final call leni ke bakadu ban ai leni mai ke syong bat hak MOF ni ngim dan bentai ero. Nakwa pan besai kedar hai gini ngim ban bentai ero. Ka bentai jong kan bantang anta tidak ada bio ya ke environment clearance ki kilala ban apply ya ke concern to establish concern to operate tang kata. Badi kini kan environmental clearance so the authority ka ba ai ki ha ban submit di 6 monthly compliance support authority kita ki dapat monitor ye kini takum condition ba ai ha ka environmental clearance nama kita di specific condition kita di general condition ngingi pa be purely tang na kapang jong ka erat bat ka water act dan ki gino ki violation le ni ki pen kain ngi ya ka kalanti ba dai ban yai ada lah dalam tahap orang bangun impact kita ke pollution, people hak mining ke don ke IBM ke approve fiki mining plan dengan limestone. Kita ki closure plan kita tu. Kamlang ya kaba sengot tenat ban kondok betangi ni. Nama kuat ban besar ni ba. Kadai ke collective effort nama rock kilian. Nama kadai ke mining hapai ni mining kadai ke isi hapai ni badai hapai. Tinggal ngi hapai kat bangilan. Tengah lapan syai ki ni tak kira. Kila sengau ni. Tengah sewan kat paratrik saya pakai dulu. Naga court order ba pasang ngim la lani la daga naga force major ni gijing jia ki disaster gini kita subuh ko mentala predict ba kandan ka sa kulon lani kandan ko bakumta gini gisngi
Hakum gini gipang Deputy Commissioner idon juga borman postpone di ban konsen ngai ka. Handrai lada kalau baru khoi kebiang gini dong hadong lemda ko korodor ini nak pasang.